Tere, me olen Märt ja ma tahaks rääkida natukene Martin Helmest. Sellepärast, et Eesti tavas nüüd väga suur tragöödia sellel nädalal. Ja see on see, et kaks nädalat tagasi ilmus Sirbis üks artikkel. Ja selle artikli juures oli pilt, kus peal on Martin Helme ja tal on kaeras silt, kuhu peal on kirjutatud, et minu hemm on siis puhas. Nii, ja tragöödia, mida ma nüüd enne mainisin, on siis see, et nüüd kaks nädalat hiljem Martin Helme lõpuks avastas selle artikli. Ja kuna ta on selline traditsiooniline Eesti mees, siis ta kohe tõmbas Facebooki lehel sae käima ja hakkas soola pritsima. Ja ta kirjutas üksa asja. Kuulun nende 99,998% Eesti inimeste hulka, kes ei loe regulaarset sirpi. Ma saan aru, ta oli affekti seisundis, kui ta selle asja kirjutas. Aga öelda, et sirpi loevad Eestis ainult 0,002% eestlasi, on ikka täiesti meelevaldne jura. Kas te teate, kui palju on 0,002% eestlasi? 26. Martin Helme ütleb, et Eestis on 26 inimest, kes loevad sirpi regulaarselt. Aga tõesti, mida see kuradi sirp mõtleb endast? Ta raiskab rahva raha. Nende tiraaž on ligi 5000. Miks nad printivad 5000 lehte, kui lugejad on ainult 26? No, tegelikult reaalses maailmas on niimoodi, et sirbil on tellimusi niimoodi circa 2100. Mis on nagu tegelikult, kas see siis tähendab seda, et Eestis on 26 sirbi lugejat ja igal ühel on 80 tellimust või? Et võib-olla jah, et kõikidel ülejäänutel, näiteks oletame, et tõesti on 2100 inimest, kes tellivad sirpi, kelles 26 loevad, aga kõik ülejäänud need kasutavad seda kui lihtsalt hästi kallis tualettpaberit. Ühesõnaga, mis ma tahan öelda, Martin, öelda, et 99,998% eestlastest ei loe sirpi regulaarselt, see on ikka täiesti, see on meelevaldne. Ja tegelikult see, et sa avastasid selle artikli kaks nädalat hiljem, võib-olla ikkagi on lugejad 26 ja need 26 inimest ei ole su Facebooki sõbralistis. Võib-olla tõesti. Ja miks nüüd Martin Sirp ei loe? Ta ütleb siukse asja, et ta ei loe seda välja kannatamatu vasakpoolse sisu pärast. Aga millised on need parempoolsed väljaanded siis, mida Martin võiks lugeda? Kindlasti objektiiv.ee, mis on Varro Vooglaju isiklik väike liivakast. Siis uued uudised, mis on jälle EKRE isiklik liivakast. Aga kui Martin loeks EKRE toimetatud uudised, siis ma leian, et see oleks väga skisofreeniline. Aga samas nüüd see ei üllata mind. Kesknädal võib-olla. Meie kirik, vahitorn. Ja siis ei tohi unustada, et tegelikult kord aastas ilmub sihtasutus perekonna traditsioonide kaitseks. Neil ilmub ju kalender, et võib-olla Martin loeb seda kalendrit ka kord aastas. Ja siis ta kirjutab veel üks asja. Tegev poliitikuna lepin sellega, et satun kriitika ja isegi sõimu alla, aga pildi tirageerimisega valataks elegantse liigutusega sopaga ülega inimesed, kes seda mitte millegagi ära ei ole teeninud. Ühesõnaga Martin ütleb, et teda võib kritiseerida. Ja teda võib sõimata. Ta on sellega arvestanud. Aga kui tuleb mingi pilt temast, siis see on, siis on nagu pekkis. See on nagu piir. Pilt ei tohi tirageerida. Aga sõimu võib. Väga huvitav. See siin on video. Huvitav, mis ta selle peale teeb. Ja tegelikult, kes seda millegagi ära ei ole teeninud? Ühesõnaga, sa ei ole ära teeninud seda soppa. Sa ei ole ära teeninud nagu väikest soppa ka või? Kas arvad seda tõsiselt? Et näiteks sellega, et sa oled sügavalt populistlik poliitik, kes mängib inimeste emotsioonidele, et saada nagu inimese enda poole, et ei vääri soppa. Sa oled öelnud avalikult meedias, et kui on must, siis näita ust, et ei vääri soppa. Sa ütled, et Marina Kaljurand ei sobi presidendiks, sest et ta on venelane. Ja sa arvad, et sa ei vääri natukene soppa. Okei. Lahe on muidugi see ka, et Martin reaalselt mobiliseeris oma personaalse degenerantide armee oma seinal. Ta kirjutas oma postituse juurde telefoninumbrid ja e-mail aadressid, kuhu saavad inimesed saata kirju. Ehk siis nagu sirbi toimetusse. Ta mobiliseeris kõik oma põhimõtteliselt oma pooldajad, aga ta ütles, et olge palun viisakad.
Aga samas see on ekre valijaskond. Ma mõtlen seda, et nagu, kui inimesel on 6. Klassi haridus, kas ta saab olla viisakas, nagu, kui ta elistab Sirbi toimetusse. Ma ei ole sellest nii kindel. No, üldiselt on ikkagi Martin selline korralik, konservatiivne, traditsiooniline Eesti mees, et sai nagu õue peal korra vasta tatti ja siis nagu selle asemel, et enda ees nagu ise seista, siis nagu laseb mingitel täiesti suvalistel troppidel Sirbi toimetust spämmida. Lahe mees, väga lahe mees, Martin. Taks tatti peame sinuga. Ja siis ta ütles toimetaja ja peatoimetaja kohta selline asja. Oleks mina ülemus, laseks ma nad mõlemad lahti, aga mina ei ole ülemus. Väga õige, Martin, sa ei ole ülemus. Ja? Jumal tänatud, et sa ei ole ülemus. Aga vaadake nüüd seda, mis moodi Martin on kinni oma selles personaalses väikses umbeltis. Ta ütleb, et kui tema oleks Sirbis ülemus, siis tema laseks inimesi lahti. Aga ta ütleb seda täielikult nagu sellel baasil, et ta on selle pildi peale solvunud. Kui mina oleksin boss, siis ma teeksin. Mul on selline tunne, et naine sai kodus peksadal pärast seda. Martin võttis Sirbi lahti, nägi seda pilti ja oli kohe, Eeva, tuli siia ja põh, kohe sai molli. No, sorry, mul jääb lihtsalt selline mulje. Vaata Martin, kui sa oleksid Sirbis mingi boss, siis sinust ei ilmuks selliseid pilte. Ja mitte sellepärast, et sa oleksid Sirbis boss, aga kui sa oleksid Sirbis mingisugune boss, siis tegelikult see näitaks, et sul on mingisugune arusaam Eesti kultuurist. Aga näed, sa ei ole boss, ja, no, sa saad ise aru, mida ma tahan öelda, tegelikult. Ja tegelikult üldse ma ei saa aru, miks Martin endast välja läks. Ilmselt ta ei saa aru sellest originaalsest minu M on puhas aktsioonist ja veel vähem siis nagu sellest, sest et ma saan ideaalselt aru, mida selle kunstiteosega tahetakse öelda. Selle kunstiteosega tahetakse öelda seda, et Martin ei seo ennast vasakpoolse liberaalse režiimiga ja et tema ei vastuta selle eest, mida vasakpoolsed teevad. See on selle kunstiteose mõte minu arust, aga ta ei saa sellest aru. Või kas sa võtsid nagu puhtlalt selle, et minu M on puhas ja solvusid nagu selle peale või? Miks? Kas sa tahad öelda, et see silt su rinnas, et see nagu valetab või? Et tegelikult su see on nagu must või? Sest et mina saan aru, et kui on must, siis näite ust. Aga ma ei, Hanna andeks, aga ma ei saa aru, kui keegi ütleks mulle, kuule Märt, sinu see on üsna puhas. Mina ei hakkaks läbi pea naha inisema nagu mingi pingviin. Ausalt. Aga ma ütlen ausalt, Martin, ma ei saa sust aru. Ma ei saa aru, miks sa pahan oled. Ja eks vist nii ongi, et see ekre mehed ja see ekre poliitika on üks sünge asi. Tume. Must. Must nagu Martini.